Hasteni Chief Electoral Officer Gita Kiran Kumar Dinakaru char salo Umakanto Rwngnogo vote lekhamungni samung thepajaknai strong room naisonwi naiwikha. Vote phaima yagulo a thaiono EVM joma tonijaknai hwnwi sakha bo. Umakanto Rwngnogo kainwi counting hall tongnai hwnwi sakha hasteni Chief Electoral Officer. Umakanto Rwngnokno karwi Kamalpurni Dharmanagaro counting khlaijaknai hwnwi khorsawi sakha Gita Kumari. আজকে আমরা strong room পরিদর্শন করেছি। আমাদের যে polling party এই উমাকান্ত স্কুল থেকে রওনা হবে, আর ভোট গ্রহণ করার পর এখানে আমরা কালেকশন করব ইভিএম। আর উপরে যে আমাদের হল আছে, এই হল মধ্যে দুটো ভাগ করে দুটো কাউন্টিং হল উমাকান্ত স্কুলে হবে। এই যে আজকে আমরা প্রিপারেশন দেখার জন্য এখানে এসেছি। আচ্ছা, যে কতটা এই কাউন্টিং হল? কাউন্টিং তিনটা জায়গায় করব। এখানে দুটো আসনে কাউন্টিং হবে, এক হবে কমলপুরে আর এক ধর্মনগরে।